Come from Bodoland, come from Mother Island, come from any land. Come from England, come from Scotland, come from Nagaland. Tripura hasteno karwibo phatar hasteni Adibasi rokbo haino TPF bai gwdaljak adongrok phai manjak phaikha TPF ni foundation day o. Nagaland, Manipur, Rajasthan, Assam hasteni borok haino phai manjak phaikha. Tong kwchang tei rwchapmung mwsamungni bisingtwi TPF foundation day palaijakha. Phiyaba tabuk somoi khe obose aswk sal biyang thangkha TPF o swngmungrokno phirokmung rwkha TPF foundation day ni bisingtwi. O foundation day ni bisingtwi phan phunugwi rwkha. Phiyaba pandao kok narwknairokni bwkhaktwi tei TPF ni bwkhaktwi sawi mankha Tipra Mothano bo yasi salai kok salaimani. TPF kwmaya, TPF phan se bangkha, TPF teibo se ragwi phaikha, obo haino salaikha TPF ni adongrok. Come from Bodoland, come from Mother Island, come from any land. Come from England, come from Scotland, come from Nagaland. Come from Bodoland, come from Mother Island, come from any land. If you're looking out for a pleasant holiday, come Tripura, come Tripura, Tripura Meri Hai. Ladies are nice and they're full of spice. आइए हुजूर आइए जनाब, त्रिपुरा मेरी है। Tripura, Tripura, it is so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. Tripura, Tripura, it's so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. Bukungo koli, khaju khum bedi, toya tei bengi kanti. Khajao risa, ringnai sorbangi, it's a good for you, honey. Bukungo koli, khaju khum bedi, toya tei bengi kanti. Khajao risa, ringnai sorbangi, it's a good for you, honey. हम सा प्यारा इस धरती पर कोई भी नहीं है। आइए हुजूर आइए जनाब, त्रिपुरा मेरी है। Tripura, Tripura, it is so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. Tripura, Tripura, it's so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. Sa, teigo dok, moso keluwa, Jamatia rok moso keluwa hano. Moso dek ni kata. Sa, teigo dok, moso keluwa, you can try and tell. Pengjak, sokjak, hamjak, rujak, you will like to well. Sa, teigo dok, moso keluwa, you can try and tell. Pengjak, sokjak, hamjak, rujak, you will like to well. Once you taste these various dishes, you will like stop your bites. Come Tripura, come Tripura, Tripura Meri Hai. Tripura, Tripura, it's so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. Tripura, Tripura, it's so beautiful. Tripura, Tripura, belai naithokma. O jaga choba khai tongmani, o jaga o chwng chini je existence ni bagwi choba khai tongmani, TPF ni je naharmung, our land, our rights, abono kebengnani bagwi kebo ya, chwng bai chwngno chini Tiprasa bai Tiprasano chwng kebeng laikha. Abo chini bagwi ekta kalo itihas, black history chini bagwi. Abo chwng jotono saimano. Phiya je kubui samung, dophani bagwi je kwrak kubui samung, je determine khaiwi swmai tangwi je nokhormani o samung, abo thagwi tongya. Abo tini o jaga proman wngkha. Kisu jorani bagwi chwng, jora hamyani bagwi, nobar hamyani bagwi chwng a jaga kisa deraui tongkha. Kintu aboni ortho omo haiya je omo je kwmai thangkha, abo haiya. Chini borok baksa salaio. Sinai nuknai je political leader rok salaio. TPF ba kwswk kwrwi kha ble, BJP habwi thangman pore. Kintu chwng saimano, ang nijebo saimano, ang chini je founder PK Jamatia, bo bai ang praino communication tongo. Ang sai mano TPF ni je inspiration, jeta determine, TPF ni je spirit tongmani, kisisa noromwi tongkha aswk se nobar hamya phaiwi. Kintu a je spirit tamo komorya, abo salsa salsa taisa bacha phinai. Karon chwng je uddesho twiwi TPF je achaimani, je uddesho twiwi TPF je songchajakmani, a je vision, abo joto TPF ni secretary thani tong hwnwi ang kha khaio. Kono kono phuru khe ma uansugo je tabuk je chini Tripura ni je situation, thanai je koyekta bosor jeta situation nukmani, chwng to YouTube phuru nugwi tongo, TV phuru nugwi tongo. Kono kono phuru khe ma uansugo, chini Tiprasa rok buphuru chwng kha sinai, kha si sinai. A kha siyani bagwi no phatar hani borok bai phaima jaga chwng buini selengwi ma tongo. Tamo kha siya chini Tiprasa rok? Je bwrwi, je leader, oro Tiprasa rok 70 bosor romwi satok pitok khai tongjakmani, nijini hao nijini odhikar maya. A odhikar no phirogwi mana bagwi Supreme Court o case khaikha, International Court of Justice o thang saikha, International o thang saikha. O leader, amhai leader no tini bena sok, bena swnamwi sok laikha. Amhai leader no tini go back hwnlaikha. Abo chini kwpal hamya sara tam tong? Abo chini kwpal hamya sara tamo tong Tiprasa rokni? Abono kunu kunu phuru uansugo, ma uansugo. Mane jora tongkho chini Tiprasa rok sichanani. Aboni bagwino tini hai next je tamo future je phai tongmani salo, je coming days, aphuru chini je spirit tongmani abono teisa songchai manani hwnwi ang kha khaio. Ar o asa akangkha narwgwino je bwskang salo chwng teisa chini je movement no continue khai thango hwnwi uansugwino ani kok samani ang orono mwthangkha. Jotono hambai, TPF ayuk lokthung, PK madam ayuk lokthung, hambai.